Ezekiel a lian 40. Kamsangpa in biakinn a muhna. Jerusalem khuapi a kilak zawh a kum 14na kum, salin hong kipaipih zawh a kum 25na, a kha masa a ni 10 ni-in ka sungah Topa vangliatna hong om lamtak ka kiphawk a, amah in kei hong paikhiatpih hi. Ka mang sungah Pasian in Israel gamah hong paipih a, mualsang khat tungah hong koih hi. Khuapi tawh a kibang inn honpi bang khat ka mai-ah ka mu hi. Amah in tua khuapi nai-ah hong paipih a, sumngo bangin a te mi khat ka mu hi. Tua mipa in pikhau khat le piciang khat tawi a, kongpi gei-ah a ding hi. Tua mipa in kei kiangah, "Mihing ahi Ezekiel aw, tu-a kong lah ding nate na mit tawh limtakin en in, na bil tawh limtakin ngai inla, limtakin ngaihsun in. Hih lai-ah nang kong paipihna pen hih thu hang mah ahi hi. Na muhna khempeuhte Israel mite tungah a gen ding na hi hi," hong ci hi. Ka muh pen biakinn na hi a, a kimkot ah kulh om hi. A mipa in pi 10 a pha tehna piciang la-in a kulh a teh hi. A teh ciangin pi 10 sahin pi 10 mah sang hi. Tua ciangin nisuahna lama om kulh kongpi ah amah pai a, a kahlei ah kahto in, a khung a tun ciangin kulh kong bang teh a, pi 10 mah sangin tua banah lampi khat om a, a lampi pang tuakah galvilna inndei neu thum tuak om hi. Inndei neute a dung a vai kikim a, pi 10 mah ahi hi. Inndei neu khat le khat kikal pi 8 sah hi. Tua galvilna inndei neute banah pi 10 mah a sau lampi khat om a, biakinnpi lam a maingat inndei golzaw sung a tung hi. Hih inndei golzaw a teh ciangin pi 14 pha hi. Hih inndei pen biakinn tun nading lampi tawpna hi a, a biakinn lamneh pen a om kawm pen pi 4 a sah hi. Hih lampi pang tuaka om galvilna inndei neute pen a golna kikim a, a kikal a kawmte zong a sahna kikim hi. Tua ciangin a mipa in a lampi teh a, pi 16 zaihin pi 22 a sau hi. Tua galvilna inndei neu mai ciatah letmat 20 sangin letmat 20 a sah kidalna khat a om hi. Hih galvilna inndei neute pen a dung a vai pi 10 tuak ahi hi. Tua ciangin inndei neu kawm nung tung panin lampi kantanin a galsan a inndei neu kawm nung dong teh a, pi 42 a pha hi. Inndei nunung pen zomah biakinn tual om a, tua tual a teh ciangin pi 34 a pha hi. Kulh kong pua panin inndei nawlnung kawm pua dong lampi sauna pi 84 a pha hi. Hih inndei neute kawm a pualam pangah tawllet neu om a, inndei kikala om kawm tungah zong a vang neu om hi. Lampi omna lampang inndei kikala kawmte tungah nisuh kung lim kibawl hi. Tua ciangin a mipa in kongpi tawnin a tualah hong paipih hi. A tual pualam kawm tawh kizomin inndei 30 om a, tua inndeite mai-ah suang a kiphah lampi om hi. Hih suangphah pen a tual kimkot ah om a, hih a pualama tual pen a sunglama om tual sangin niamzaw hi. Tua ciangin a sunglam tual lut nadingin a sangzaw ah kongpi khat om hi. A mipa in hih kongpi nih kikal a teh ciangin pi 168 a pha hi. Tua ciangin a mipa in a pualam tual paina ahi leilu lam panga a om kongpi lampi hong teh hi. Tua bangin a teh ciangin lampi pang tuaka om galvilna inndei neu thumte, a kikal a om kawmte le a inndei golzaw pen nisuahna kongpi ate mah bangin a dung a vai kikim ciat hi. Tua kongpi lampi pen pi 84 sau a, pi 42 zai hi. A inndei golzaw, a tawllette le nisuh kung lim a kibawlte pen nisuahna lam kongpi a omte mah tawh kibangin kikim hi. Hih lai-ah zong kongpi lampi tun nadingin kahlei dawl sagih om a, a nawlnunga om a inndei golzaw pen in a tual lam maingat hi. Nisuahna lam panga om bang teek mahin leilu lam kongpi pan a lutna ah a tual gal khatah tual sungnung lutna kongpi lampi khat mah a om hi. Tua kongpi nih kikal a teh ciangin pi 168 a sau hi. Tua ciangin a mipa in leitaw lam pangah hong paipih a, tua lai-ah kongpi lampi khat mah na om leuleu hi. A teh ciangin a dangte mah tawh kikim hi. Kongpi dang a omte mah bangin hih lai-ah zong inndeite in tawllet nei uh hi. A kongpi lampi pen pi 84 sau in pi 42 zai hi. Tua kongpi lampi tun nadingin kahlei cial sagih mah om a, a inndei golzaw pen a nunung mahah omin a tual lam a ngai hi. Lampi omna lampang kawm sungnungte tungah nisuh kung lim mah kibawl hi. Hih lai-ah zong tual sungnung paina kongpi lampi khat mah om hi. A mipa in kong le kong kikal a teh ciangin pi 168 a pha hi. Tua ciangin leitaw lam kongpi tawnin tual sungnungah hong paipih hi. A lampi a teh ciangin a dangte mah tawh kikim hi. A galvilna inndei neute, a inndei golzaw le kawm sungnungte pen kongpi dangate mah tawh kibang hi. Hih kongpi lama om inndei neute ah zong tawllet om hi. A lampi pi 84 sau in pi 42 zai hi. A inndei golzaw pen tualpua nung lam a ngai hi. Lampi pang tuaka kawmte tungah nisuh kung lim kibawl a, hih kongpi lampi tun nadingin kahlei cial giat a om hi. Tua ciangin nisuahna lam kongpi tawnin a tual sungnungah hong paipih hi. A lampi a teh ciangin a dangte mah tawh kikim hi. A galvilna inndei neute, a inndei golzaw le a kawm sungnungte zong kongpi dangate mah tawh kikim hi. A kimkotah tawllette om a, a inndei golzaw ah zong a om hi. A lampi pi 84 sau a, pi 42 zai hi. A inndei golzaw pen a tualpua nunglam ngai hi. Lampi pang tuakah a om kawmte tungah nisuh kung lim kibawl a, hih kongpi lampi tun nadingin kahlei cial giat a om hi. Tua ciangin leilu lam kongpi lampi ah hong paipih a, a teh ciangin a dangte mah tawh kibang hi. A dangte mah bangin hih inn zong galvilna inndei neute, kawm sung lam tung kizemte, inndei golzaw pen le a kimkotah tawllette a nei hi. A lampi pi 84 sau a, pi 42 zai hi. A inndei golzaw pen a tualpua nung lam ngai hi. Lampi pang tuakah a om kawmte tungah nisuh kung lim kibawl a, hih kongpi lampi tun nadingin kahlei cial giat a om hi. Tualpua nung sungah lampi tawh a kimatin inndei gol khat om a, a inndei pen a tual lam a ngai hi. Hih lai munah biakna inn a pum a a hal ding uh ganhing luangte silsiang uh hi. Hih inndei gol sungah sabuai li om a, a lang tuakah nih tuakin kikoih hi. Meihal biakna a piak ding ahi a, mawhna le khialhna hanga biakna inn piak ding ganhingte ahi zongin hih sabuaite tungah go uh hi. Hih inndei pualam, leilu lam kongpi lutna pang tuakah zong sabuai nih tuak, a vekin sabuai li mah om hi. Tua ahih manin inndei sungah sabuai li, a pua ah sabuai li, a vekpi-in giat om a, hih sabuaite pen biakna inn piak ding ganhingte gawhna in a kizang ahi hi. Meihal biakna inn piak ding ganhingte bawl nadingin a kizang sabuai lite pen suang a kisek ahi hi. Tua sabuaite letmat 20 sanga a dung a vai letmat 30 tuak ahi hi. Biakna inn piak ding gangawhna in a zat uh na khempeuh hih sabuaite tungah koih uh hi. Hih sabuaite kimkotah khutpek cia bang a zai geihual kibawl hi. Biakna inn piak ding sa khempeuh hih sabuaite tungah kikoih hi. Tua ciangin a pualam panin a tualsung nungah hong paipih a, a tualsung nungah inn dei nih na om hi. Khat pen leilu lam kongpi lam pangah omin, leitaw lam nga a a khat pen leitaw lam kongpi lam pangah omin, leilu lam nga hi. A mipa in kei kiangah hih bangin hong gen hi. Leitaw lam a nga inn dei pen biakinn sungah na a sem siampite ading hi a, leilu lam a nga inn dei pen biakna tau ah na a sem siampite ading ahi hi. Tua siampite khempeuh pen Zadok suan Levi mite vive ahi uh hi. Ama na a sem dingin Topa omna ah amaute bek kipaisak hi, hong ci hi. A mipa in hih tualsung nung a teh ciangin a dung a vai pi 100 le pi 68 tuak a pha hi. A biakinn mai-ah biakna tau khat a om hi. Tua ciangin biakinn sunglutna inn dei ah hong paipih hi. Amah in a sunglutna lampi teh a, pi 9 sau in pi 24 zai a, a pang tuak a kawmte pi 5 tuak a sah hi. Inn sunglutna inn dei pen pi 34 sau a, pi 20 zai in tua lai tun nadingin kahlei cial 10 a om hi. Inn sunglutna inn dei pang tuakah khuampi khat tuak a om hi.